ke karolo ya ntlha ya puisano ya rona ya mmino wa setso. Mmino wa setso. Mmino wa setso ke one o re supetsang ditso tsa rona go ralala Afrika. Mmino wa setso fa motho o lebile o nna jaaka o kare ga wa tologa kana gone go anama thata jaaka mmino o reediwang thata lefatshe lotlhe ka bophara o sa kgetholle ope go ya ka setso sa gabo. Jaaka sekai R&B, jazz le tse dingwe. Ke ka moo go nang le reo le ka puo ya seng le reng popular music kana pop music. Karolo ya mofuta mongwe le mongwe wa mmino mo industry ya mmino o na le boleng jo bo ka lekanyediwang madi a rileng. Puisano e ya gompieno e tsile gore ruta gore lemosa le morago la mmino wa rona wa Setswana, maemo a industry le go fatlhosa bosetla bošeng. Motsoga pele o rile tlhako ya morago e gata mo ya pele e gatileng. A boe gape a re bodiba jwa go ja ngwana wa ga mmago e re bo feta o bo sikologe. E le gore tlhaba botlhale gore re se wele ka bodiba. Gompieno re na le motlhagisi, mmini, mokwadi le motlhatlheledi wa mmino wa ditso tsa Setswana. Mene ke rre Mothusi Taupedi. Dumela moredi ko gae. Yo buang yo ke mosimane wa ga Taupedi. Ka leina ba re ke Mothusi emang Kimberly Taupedi. Ke mosimane fela wa ha Mokwena ha. Mokwena kana ke ra ko molepolola ga Botswana. Potso ke gore ga le gore ke ntse alo ke tsile jang. Ikile a re ka 2001 ke a tshwanela ke gore ke tle mo ke tla go dira o ke tla go ithutela tsa molao. Mme tota mo pelo ke ne ke ntse ke rata bodiragatsi. Ke buana ka bodiragatsi ka gore ke mongwe wa batho ba le gore ba dirile ebile ba kile ba bina ebile ba santse ba bereka ka mmino wa rona wa setso. Mo mminong wa rona wa setso ke simolotse kae? Ke sale ke simolla malobanyana hale santse ke na le dingwaga di le 14. Mme ke ne ke se ke dirialo ke le mo sekolo se magareng. Mme fela e rile ke ntse ke rata ke dira se ne ke se dira le bane ke se dira ka sone. Ke a lemoga gore mo go tse tsotlhe tse le gore ke di filwe mpho ke yone e go godingwana ebile ke yone gaufi le pelo ya me. Ke a be ke simolla jalo ke tsena mo ditlhopheng tsa selegae tse ba neng ba go di bitsa ba re ke di-community groups. Ke diragatsa jalo mme rile ka nako ya 2001 ke tla mo university ya rona ya Bokone Bophirima ke tla go ithuta teng. Ha ke ntse ke tsamayana mo motseng wa Mahikeng wa Mmabatho ke atla gaufi le setlamo se sa Mmabana. Ke fitlhela le gore ha kante re Batswana rotlhe re kgaogantswe hela ke molelwane. Ke fitlhela le gore ba tshwere pine ya rona ya setso ya rona ye la maloba boswa ba rona bo re bofile ke basadi bagolo le bana bagolo. Ke tsena teng ke tsa ke re ba gaetsho ka re so se pine ya Setswana ga itingwane. Mme ba ntse ba re ra ke nnete pine ga itingwane o ka tsena wa diragatsa. Re berekile yalo ke bereka ebile gape ke bina le kwa sekolong. Mme go gongwe fale ke bona gore mme gone ka nago ma ga o ithutile o tshwanetse go supa gore o ithutile o leke go itshimollela. Ke a re tla simolla maletangwao cultural troupe. Ke ne ke senosi ne ke na le bo Rre Tsietso Ramaretwa ke na le bo Rre Tractor Matlhakoleng. Ke a re tla simolla sone se tlhopha sele se ne se rata ga thata sa maletangwa ba se itse ka dipina di tshwana le bo Matsutsuru Makgalagadi di tshwana le bo Sananapo bo Moagi wa kae ko.
mme fela jaaka go ntse jalo ga o ntse o gola le ka nako eo o fitlhelele gore le dira selo se se sengwe mme go tswa hela gore le se dira ka tsela e ntseng jang e be le gore go tlhaga setlhopha sa mosekaphofu se tswa mo maletangwao ka be ke bereka le maletangwao fela jalo e tsamaye e be fela gapile dikabo tsa bo Zindala zombili ke tla re mo tseleng fa ke bona ke ntse ke bereka galo e be go tlhaga na le tsana nngwe re ka re ke ne le taemane le gore e ne ise e phepafadiwe go e sa kgalalele ke bua ka o re na le ene o le galeletsang lekoma o ba mo itseng thata ka Mothusi yana go ra gore go simolla ka 2008 ke a re simolla ke bereka le Mothusi be re motlhagisa re tsamaya ha re ntse re tsamaya le yena ke a ke re nya o godile o siame o ke a gore tla simolla setlhopha se re bereka ka sone go dana se ile gore ke santse ke na le sone sa nomtiti cultural ensemble Mothusi ga re santse re na le ene o na fenya dikabo tse le gore dingwe ke tsa tse tshwana le tsa di-satma kana ke tsele ba re gore ba u fa rona dikabo ba bogolo ga re rona ke bua ka rona ba re dira mmino wa rona wa setso ba di bitsa ba re South African Traditional Music Achievement Awards mme le kungwe a ba kgona go fiwa sekabo sa setshwantsho sa mmino se se le gore sa kgatlhisa best video o dirile yalo mo le morago a di sekerara sa bosimo ha re tla go tsena ha ke rile ke tsamateng mo go ba nomtiti le yone ntse diragatsa sente thata ba kile ba tseo jaaka bo ntlhopheng ke tla re di-nominees mo di-category di ka nna 10 le bohera bongwe 19 mo go tsone tseo ba winne dikabo tse pedi bogolo jang ba go twe ke bone ba ba binang go gaisa best traditional dance group mo le gore eo e isa mo kgangkgolo thitakgolo ya rona ya gompieno e le gore re tle go bua ka mmino wa setso re tle go bua ka mmino wa setso ba gaetso re lebile setso sa rona sa Setswana mmino wa setso sa Setswana ke eng re ka re o bidiwa eng ko kae mmino wa Setswana o fitlhela mo mafatshe a mantsinyana o nkutlwe sentse re totobe ka kganye re o fitlhela mo lehatshe la Botswana ka bophara ke tla re boela ga moragonyana fo re o fitlhela mo lefatshe la Afrika Borwa re bo re o fitlhela ko Namibia e be re o fitlhela gape ko Zambia ko Botswana o a namile lefatshe ka bophara se se dirwa ke gore morafe mongwe le mongwe o leng ko Botswana o bua puo ya Setswana kgotsa o sa bue puo ya Setswana o bidiwa gore o Motswana re ka tsaya sekai ka bakalaka re ka tsaya sekai ka basaro hela ka gore ke batho ba le gore ba mo lefatshe la Botswana ba na le ditshwanelo tsa gona ko Botswana ba bidiwa go ke Batswana le bone ba herero ba ba leng ko Botswana ba bidiwa ke go ke Batswana go ra re mmino wa bakalaka le mmino wa basaro le mmino wa ba herero le wa ba habugushu ke mmino wa Setswana ke sone se re ko Botswana o a namile lefatshe lotlhe ha re tla go tsena mo Afrika Borwa re tlo go bona thata mo province ya Bokone Bophirima la Kapa Bokone Northern Cape e be ra go fitlhela ko le gore batho ba bantsi ga ba itse gore o montsi teng gape ko Mpumalanga mme go tswang fu ga re tla go tsena ko Zambia ke fale le ko bo Namibia jana
ke ne ke bua se gore o leke go tlhaloganya gore goreng e tla re ke bua e be ke tsenya merafe e mengwe ga ke tsweletse. Re jaanong re tsene mo mehuteng ya mmino wa Setswana. Mmino wa Setswana o mehute e mentsinyana, mme mehuta e na le maina a ile gore e bitswa ka one, ebile nako nngwe re ka bitse ka leina la morafe. Tlabe ke reng ga ke ria le ngwana ga Taupedi, ke ra gore ga ra go tsena ko Mokwena re na le mmino go teng ke Phathisi. Phathisi eo o ka nna wa e bitsa gape gore ke Sekwena. Ke sone se ke re o na le leina leo re o bitse ka lone, mme gape re na le go bitsa ka leina la morafe. Phathisi e le mmino wa Bakwena o gone kwa ke tlholega teng ko Phuas ko le gore hey o ba sabe ko kana bana le go betsa le ka tladi tsatsi le a musa go le lerole halano bo bona le thunya re bina mmino wa Phathisi ntse ya ke mmino o e tlo o bone re ba o binang e ba tsere marokgwa bone ba dira malekana ka kgotsa ba segile e nna dithupanyana ko makgabinyana ko tlaseng, mme morago ga moo ba na le go tsa kobo ye ya gago hela wa e bona ye na le gore o ya tonkana ye re bitsa ya tongi a setse e onetse wa e sega bosanyana, mme so se segang seo re se bitsa matobelo. Ke eng ga re se bitsa matobelo? Ke ka lebaka le wa tsa one matobelo wa bofella go dikologa leoto la gago wa bofella mo godimo ga moga sena gona o dira jalo o bo tsa letlalo mpa ya pudi, letlalo la pudi o le sega ka bogare le lengwe o le isa ka fa mojeng leoto la moja le lengwe ka fa molemeng. Re bitsa so se le jaanong matobelo ka gore se tobetswe ka fa teng ga letlalo le o tla bo tsa direkerenyana o bofa mo godimo. Ga o bofile yalo ga le gore o dirise letlalo o dirise letlalo le le gore le sale le mapolwa e be le nna lo ska le suga. Ga le maputso a le maputso ke motho wa senatla itse go mapola sentse a le ngwaetse hela ntshitse mahura lone le tla bo le siame le tlo go golela sentle. Jaanong mmino o wa Phathisi kgotsa wa Sekwena o na le mehuta e mebedi. Mo mehuta e mebedi go na le mo le gore o bina bo tswa ka ja maoto a gago go tswa kwa tsekwanya maoto a gago, seo re se bitsa re re ke morabaraba. Ga o tswa mo morabarabeng ga le gore o setse o batla go natisa pina ke gone o tla bo o kopanya maoto a le wa itaganya ke sone ga re bitsang re re ke yone Phathisi, ke mmino wa Sekwena. Mo mminong wa Sekwena seletswa ke eng? Seletswa sa ntlha ke yone Phathisi, sa bobedi ke diatla tsa rona, sa boraro ke phala. Phala e o tla bo eletsa ke tsone tse di letswa tsa rona tsa setso ko mminong wa Phathisi. Mmino wa Phathisi o ga o opa matsogo o tsa letsogo la molema o mmena menwana yeo go se go nene o golo go nne o bo tsa la moja le bo le ita mo gare ga la molema. Ke gone jaaka diatla tsa Phathisi di opiwa, mme potso ke gore o di opela ha kae? A o di opela ha o ha kana diatla tseo di tshwanetse di lebagane le setshwafu sa gago gore re utlwe go di opela. Ke one mmino wa ntlha o. Ra tlola jaanong ga re kgakala
re tswa ha Mokwena wa ga Setšhele ha re tlola gala ha ga Kgosi Sepa Pitso go ga Ngwaketsi go na le mmino ba o bitsa Stapa o tlo utlwa gore ke gore re tswa ha go ga Kgosi Setšhele ra go ga Kgosi Sepa Pitso go ga teng gone mmino ba o bitsa Stapa mme fela o ska lebala selo se le seng Ngwaketsi le Mokwena so se motho a le mongwe ke Bakwena bohle Ngwaketsi le Mokwena ke motho a le mongwe ke Bakwena bohle a re ba golaganye utlwe ga re tsena ko Stapeng Stapa o se bina wa ikaparetse letlalo gongwe le gongwe ga ra o tsamayang teng moaparo wa motho o montsho go tswa le ene Motswana ke letlalo re tsimolotse ko mo Stapeng re na le mehuta e le mebedi mohuta wa ntlha ke Stapa sele sa diphate ba re gore se binwe diphate yalo ba ne ba se bina ba sa letse diphate mme Stapa se sa diphate ke se re se tlwaetseng gongwe le gongwe ga o tsena gone ana go binwa mmino wa Setswana o fitlhela ba se bina ke sone fa o itlhela go ntse go chesa ke sone Stapa sa diphate se mme Stapa sa diphate sone o se bina e le gore seletswa ke eng seletswa sa sone ke diatla seletswa sa bobedi ke phala seletswa sa boraro ke eng ke letlhao yana ra go tsena mo kganye ya matlhao o re etse thata ka gore a na le bokao jo bontsi potso ke gore wa bofa jang matlhao a mmino wa Stapa a bofwa e ka re wa dira kgolokwe ka fa tlase ga tlhafu ya gago a tswa ko le lengane la gago go fella mo tlhafung ya gago go a dirile kgolokwe jaanong re tsena mo kganyengwe ya diatla tsa Stapa tsone o di opa o tlhamaleditse menwana gante la re bua ka phatisi ne re re o kona menwana ya letsogo le lengwe be le itla mogare ga letsogo le lengwe mme fa o opa o tlhamaleditse menwana ke tsone diatla tsa Stapa tseo gantele ga re ntse re bua ka nne re ne re ipotswa gore tsele tsa go ga Mokwena o di ba fokae re ne re botsa kgantele gore tse tsa go ga Mokwena ke ra go ga Kgari wa ga Setšhele o di opa di le fokae re ne re tsone di lebagana le setshwafo tsa gago mme tse tsone tse menwana ya yo gago e supa ko mmele wa gago o lebileng go mme tsone e ka re di lebaganye le setshwafo sa gago go raya gore wa gonna jang ga o di opa jaanong potso ke gore goreng batho ba bitsa mmino wa bona ba re ke Stapa leo le jaaka ke buile gore merafe mebedi ke morafo le mongwe Bakwena le bone ba santse ba bitsa mmino wa bona ba re ke Stapa mme ba o bitsa Stapa sa Phampathana ke sone se ke rile jaanong re tla bontsha
tomagano ya merafe e mebedi. Ba na le stapa sa diphate se ntse re se tlhalosa, mme ba ka fa bale phatisi ka tsela nngwe ba na le go bitsa gote ke stapa sa pampatang. Re leka go ba kopanya. Stapa sa bobedi ke sefe? Mohuta o mongwe wa bobedi ke stapa se ba reng ke stapa sa dipitse. Stapa sa dipitse sone se binwa thata ke bo mme ga ba le gore ba lemile dinaka, ba ka re ba golopa jaaka dipitse. Ke sone se ba se bitsang ba re se ke stapa sa dipitse. Ke yone mehuta e mebedi eo ya mmino wa rona wa stapa sa ga ngwaketse. Jaanong o ele tlhoko gore jaanong ke lekile go tsenya stapa tse pedi go ya go tse tharo. Go na le gore go na le stapa sa go ga ngwaketse le stapa sa go ga Mokwena. Mme ka re potso kgantele ke ne ke re goreng ba se bitsa ba re ke stapa. Le bitwa stapa yana ka gore ya be le maitiso e le gore ke a maitsiboa. Wa re itse rona batho ba bantshunyana, bana ba mmala wa sebilo, Batswana ba skei, e ne le gore motshegare ne re tlhola re disa re le ko masimong ra ga masaka re dira eng. Mme maitsiboa e be re bona gore go nna le sengwenyana se se nowang, kgatsela ya tonki o kgatsela ya tau, matute a la segaolwane, dijo tse tsa rona batlhogoputswa kana ke ra bale. E ne le gore maitsiboa ga a dirilwe re le mo mollong ha le ba ba gaufi ba le gore ga ba ne ba sa itirela kgotsa ga bone e santse le magwana ise go bele ba go kopa baagisane. E re go tsena kong go nne le pina, a go nna le pina yalo go jewe tlhako, go ra go binwa ke sone se ba bitsitse ba re ke sone stapa. A re tswe ko nyanong re gautshwane fa kwa ga diroba matlhakola kana di abo di a robile fela di sa tla go alana. Re bua ka dinamane tse di tshwana tsa dinaka di diobe, re bua ka balete fa. Batho bao ba ga Kgosi Mosadi ba bina mmino ke o ba o bitswa selete, mme mmino o jweleletse ko bahurutsing. Ko bahurutsing bone gantsi ba dirisa leina la Mmamarutlwe. Pharologanya ya Mmamarutlwe le selete ke gore Mmamarutlwe e kare o iketlile, go binwa go sesele go iketlilwe. Mme ko stape ke ra ko selete ka re ba be go fetshwana. Mmamarutlwe ona o ntse yang, Mmamarutlwe o ntse yana ba gaetso, o binwa ke borre le bo mme. Mme bo mme ga ba bina, mme ke o tse thata re tswa ka fa seleteng ka gore ke gone ko le gore o na le go binwa le ke moro o mosanyane. Moro o mosane o na le go bina o basimane le basetsanyana. Kong o reetse mmino wa Setswana wa bua o reetse mosanyana wa itse re dilo tse tsa go thiba matsele kana di diša sa rona tsa maAforika. Ne tshwane ka tshwanelo ngwana o le wa mona a santsana di ola mona nna itsamaela hela la gola ya ntse a golana gantse le o bona di gola di nna dinakana tsa phudhutswana. O itse gore ke gona wa mosimana a simola go ba leitlo, mme wa mosetsana ga a setse a itseela gore nya tota le nna e ka re ithaka tsa me di ntshile, e ka re nka ikagela o lengwa motse. Ne go etle re le mo patlelong mo go binwa
ngwana mosetsana a tsholetse matsogo a bare kana go ra gore tse jaanong di a supa yaanong ko lekau wa mokau wa batlae a tla binana o la re kana ke riana ke lekane mme o lo kana wa leka o tshwanetse re a nna a tumela le gore o tshwanetse re a itshupe gore ke monna ka go tla go atla dinakana tse tsa phuduhutswana wa mosetsana o tla ba etsa mokgana ka dijabana a mmusetsa kwa mme a ka ra bona gore wa lekau o moeka o setsa le gaufi o tshwanetse gore a ba fitla ka mme a ba hure a rela wo wa lekau go dira yalo wa ba dira ke ile Mmino wa Setswana wa bua ga riana a tsholeditse ana matsogo o lebile dinaka tsa modimo o nko emetsi a re ga tse tso di bonang tse di batla dikgomo ha tla wa mohuralla o sheba go mara ke gore se utle o itse go gona le konkobi ko morago ka go pele kgomo di a tswa ha o mpatla ka go pele kgomo di tshwanetse gore di tswa ga lo re ga pala mpotsa ka ke gone konkobi o ka tshameka le go morago Mmino wa Setswana wa bua mme one o bina o apereng ke rile moaparo wa Motswana ke letlalo fela jaaka o le diatla tsele tsa stapa sa phampathane bong phathisi ko Mokwena le tsone yala o dira fela jalo mme fa di ya ka fa le kafa ga re tswa ko mme re lebe kae ke batla gore pele ga ke tlolela ko botsutsubeng ko boeng ke fetse pele ka mebino e le gore e binwa ke batho ba ba buang puo ya Setswana mebino e le gore o ka o fitlhela kwa Aforika Borwa wa o fitlhela ko Botswana ko Zambia le ko Namibia mmino mongwe ke mmino le gore ke one letlapa le le ikadileng la mebino e yotlhe ke mmino le gore ba o bitsa ba re ke mmino wa matsoma bangwe ba o bitsa ba re ke mmino wa koma mmino ke o le gore o fitlhelwa mo Batswaneng ka bontsi mme go tswa go galowe o ne o fitlhelwa mo Batswaneng botlhe go tsila gore mo merafe o mongwe e be fela le gore e ka re o nyeletse ke gore mmino ke mmino re o dirang thata o kgotsa o diragatswa ke batho ba le gore ba tswa lebololong ba tswa thabeng ke sone se ke re reng go mo merafe e mengwe ga o sa tlhola o le teng merafe o mongwe wa Batswana ka gore ga ba sa tlhola ba le gore go setse go na le gore go iyo thabeng o go bololwe ko go bone mmino ke one le gore o na le seriti se se boketjana ka gore ke one re o dirisang thata ga re le ko dikgotleng tsa rona tsa Setswana kgotsa tsa setso ke one ne re o dirisa thata mo meletlong e megolo ne re o dirisa le gore go na le patlo ne re o dirisa le gore re ne re emella re le mophato re ya ntweng kgotsa re boa ko ntweng kgotsa re emella e le mophato re ya letsomong re o dirisa go koba letshogo mo go rona go itsenya maatla kgotsa e re moraga ga thobo e le gore ngwago e ne le ngwago mo namagadi re a go ipela ko kgotleng bo mme ne ba tsama ba rwele mabele ka ditlatana le didiriswa tse dingwe mabele bo mme di boeng ba tlhomagane yalo ba ya ko kgosing mme ga ba tsamayana e ba tsama ba opela dikoma tsa Setswana
ga re bua ka dikomo tsa Setswana le ro a latlhega go na le dipina tse di tle di go opela go totang kgosi e kgoloe ao ditšhaba di makese dipina di tshwana le bo Mariri Tau Sebata ke tsone dipina tsa mohuta o bo mme le bone ba itle ba o bine mare o binwa bone ba o bitswa go te o ko Mmino wa go patleleng re rira ka dipina tsele tsa bone tse tsa botonya khukhwana a mama tonya gape khukhwana bo re basadi we kana le re nyaletsa dipina tsa mohuta o ke one mmino le gore ke a rona o ke moalo wa mmino yotlhe